Bernard Kerosi niko kiarura matuko 18 gochia serikali county yo goikrania amagani abo ayuba begete esei omutienyi ogatano. Kerosi kagukwana wetira asenjira yesimi nensoko TV mambia lero igateba buna county yasinyirwe gokinia abateresa yebirogo gotakano kwa bateresa amadeni yo mushahara emitienyi 10 nigo bamusabire umugavana Amos Nyaribo goikirania amagani ayo onyataribo mbachie kwenekia omugiro asigika kya matuko 18 kurubono. Samarieta Nkurugo Bernard Kerosi Igondo mo secretary Kenya National Union of Nurses and Midwives Rosario Nyamira ntu abwato koigwana ne county government ya Nyamira kero tu abwato muogomo ke omutienyi ogatano mwaka 2025 asamangana yechi promotion yo wakana nurses areas chiabo yakurumaega chia goetera sechi promotion nabo igo abateresa mbali bali getu abageni abanyia batana gwakanwa kibesa chiabo tokoro areas yeme shara asemi kinyange 10 na mangana amanga ayali ma seritantu waka agreement iyo ntokia bere kyogo ichane mono nase siabali getu abaya mba kolete metinyi goika 10 batara akanwa bono asoko bwatana oko agreement iyo itwa igwana netenga goikera omotienyo yo 10 no bali gwakanwa areas yabo chionsi komenta na bali bande areas kiarenge senenje eki promotion kiabo baetu lakini batana gwakanwa areas itaisiri pogo kiasogete bono kitabwati areas ikyo nogo ichania kororon koringa ania abande bari bagakanire kibesa goeterengira bamanyaine bono kagera tukarete nganeye akiagera bachandekire sana n'ekibesa kinyinge omuntu ang'eki kwamba kobe milioni ya muntu county government eko omuntu ang'e emilioni yamo bachandekire sana amadeni abana babo gisukuru aseba ruseti kiloni bakona gusumbuliwa bono igotua kete stoko county government onyo ose warning batakanitie nase siabare asiabo amatuko 18 le motuga nase sponsi pinko withdraw bale gosenko rusi balo bokoreri bwabo asikinya gitari ki county government ya Nyamira bono komenta na igoto komotebi governor return to work agreement negento kerekia mana